Abakwatwa ni Rubihayo Stephen, Orukawo wa disiturikiti ya Rwampara hamwe na Production Officer, Gumisiriza Athanasius kandi aba obwahati bakuumiirwe aha pooriisi ya Nyihanga obu okucondooza kurikugyenda omu maisho. Ebi byona byazoorwa eriizooba omu rukiiko rw'okushwijuma ahi Parish Development Model yahika kandi kyashangwa ngu miriyoni zirikurenga mushanju ezaabaire ziri ez'okuhandiika n'okushomesa abantu aha nkora egi zaaburize amaisho. Athanasius District Production Officer yasayininga yabasirisha miriyoni ashatu n'itaano n'emitwaro 71 388 kwonka well knowing that buri omuruka bukamutunga miriyoni emwe emitwaro abiri kukora activities za PDM za PDM mwena nimugira ngu tiburazitungira tikwe abazitungire mwemereze emikono abandi nibazitunga abandi tibakuzitunga mbwenu Mister Athanasius before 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 he comes in Athanasius esente ezi mukazisindika ninga timurazisindikire? This money for we are supposed to get from Kinoni then to Kinoni sub county me I didn't see this information but uh, when we are here in the meeting that is when my focal person informed us about this information. Omu baruha eyaahandiikirwe Gumisiriza Athanasius ebiro bishatu by'Okwakataano 2022, ekaba neeyoreka miriyoni 35 ezaatiibwe aha kaunti y'egomborora ya Ndija kushomesa abantu beitu bo ba Parish Chiefs abaabaire nibaza kubashomesa n'okubahandiika tibaareebire na kikumi. Embaraga tuziine, hariho esente za PDM nibabuuza aha ngu tushohire siringi zingahe? Ansaka neebura. Kari public information. Sente ka n'eza gavumenti ka zitari zanyu. Aka mumanye ngu omu Rwampara twine record mbi. It was an error. It was an error. On realizing that it was an error, we corrected it with a letter informing the chiefs who received the money on their accounts, sub-county accounts, not to use the money, but rather wait for advice from CAO. Bwanyima y'okubuuzibwa Kana-na-kataano, eky'okugarukamu kikabura, nikwo rdc wa Rwampara Jane Muhindo Asiimwe kuragiira ngu abaire aba bakwatwe. Go with those people, go with CAO and production officer okucondooza kutandike such that nitwenda we are calling upon the centre, State House and Corruption nitushaba forensic audit omu nshonga za PDM. Kyashangwa ngu omu kuhandiika amaka g'abeegaruka b'omu byaro ebi, abaabaire nibahandiika abantu bakaba nibashaba emitwaro eshatu n'enkumi ina okubahandiika, kandi Kao ku yaakimanyireho tihaine eki yaakozireho. Ahabwa TV West, ni Susan Kyarisiima na Twebaze Alvin.